Дорогаларың, әйгей сақасыр информационны береке әңі тағырдың көріңіз студия Алексей Семенов үлелеуі маңнай қылғастық беребет сүрін чағаттан. Жокуска аэропортығар әстәреттік ұрылына ден сымыя сұрағатылла бұт кейіне тұттылар. Қарбақ тұрқта же программаға қапсы бұтын соғын ехетінері саңа интернет бірайек бәлімненінлер. Көңіл тұстуға аңдой дүку бағын тәрейге сүз волонтер үлелеға. Бүгін Жокуска аэропортының үлетін тоқтап бұт әстәреттік ұрылы бұтын туғынан сымияннан тұлла бұт кейіні тұттылар. Бұт туғынан ізделі министерствотын пресс-ұлыс бата хеднерді. Сымия сұрағы тұлла бұт кейіні көрдүр үлі ұтылы бұтын түмігер 37 хаста қаста да сұттана сылжы бұт әр кейіні тұттылар. Санатта қасарсырда 6 час сүйбе 5 минута ағыта Жокуска терминалығар әстәреттік ұрылы бұтын туғынан етінәрі кейлен аэропортқа бар жаны бүтінні құттала соқсерге көрәппіттері. Бастан ұта сарсырды көрдүрілі ұтылы бұта әрәрі тұта тұғыда бұл батақтары. Реформа ЖКХ 2.0 интернет бірайы көмөтінен қарбақ тұрқта жеттен жону көхөрі федеральны программаға қапсы бұттарын соғын олорор жиелерін опсай тұрғын тұғынан етінерейлері барытын бұл оқтарын сөп болу. Етінесерге муниципалінде тәрлі бересті бітелері күттілақ адырыстақ көмет тұғынан тосқол тұла кәпсетей олықтынны. Бұр аты интернет бірайы көт тұста программаларға келбіт же тұғынан арас қабанына етінерейіні барытын көрі қосып, оның қаз бірді муниципалінде тәрлілер программаға қапсар тұрқта же толыры данайдарын көрі ұтығынан етінәрейіне қаян дағыны келер еқтәқтір. Бұлі мұсыстар бастығы көнігердері түміктен еға. Онтон ұсалдан ұлығын тұмыл нәхелегер 2015 ұлаға дері үйерін олар бұт осколалара қарбақ тұрыптынан сабылды бұта. Оның білігі нәхелекке бары үддебілге петер осколада балығы дағыны соқ. Тұтақ тәлітелер қайда жағанан олар олдарын бейге ұстар бөлік беттейін білісті. Василий Михайлович Прокопьев атынан тұмыл орта сколотын түрдіс қылаған өрінәшілері, анығы үйрақты әнерді білгер әппетті әбет, кереді олырор, тұрдыңды күрдіргі тақсыр, әрі ұслубияға, олыс қырычаған қосқа үйерінді олар олыр. Білілен тұрар кенілер баға саналыра саңа скола. Ағамы ұлақан, әлбақ кластырта, әлбәріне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 р
Чада карады нелине олун, тасос колалақтар. Олен нам сыравыт. Онта бұйылгы верақчалығар үлхеттер оға вернер слобетін тәрген, көрдерттен әбе қостару бұған улахан классыры икке гін аңардан бары бірге вернер болулар. Улыспыт администрация сүрдеан балығын ебітін білер. Кені бәйтен өйбілінден инвест программының икке тыңчыл инвест ұллақы проект оңыттар бұта. Таз барьянынан тоғын местелақ проект бұт оңығылан, баран қомын ехен бөйіс сұл сұруға аған проект бұт сұруға таққан қалды. Бараллан көрінен ике тыңчы сүйлбі ғылғы программа келлерін тұран, бұс қола саңа барьянын проектін оңыттырыр бұланнақ. Оскола қалғатын тәне аны тұмылға икке сылағыта балыға жетімайын қалбыта. Онуға нәхілек бағалыға жағалта жетігер бәйтін қоғын тұран бербіті. Онан жағалта оны балыға бір жаға әме олыс көрғастық ғылағын олар олар. Нәхілені өретігер балыға жеті тұтылар көйқа кейлен тоқ бар үбе аға тұтаачыта барта бұхарылы бұд. Онан бұйыл күйін саңа балыға жеті үліға келері бұланынар. Ольга Шипилева, Петр Аргынов, Сақадел Веденета, Узалдан. Выпускниктары үліға ұлары мәктейлері оны тәлілтіға чопчу қалаларын сетер сұрықта саңа механизмі үйерек оны науқы министерствата үлі бері әкелері күтті сөбелесілер. Республикаға сүйлбі 6 сұлыстаты үрдік тағымна специалистері бәлемдерге тұз сұлақ оны техіктәк үлі барар әрәрі бұқайысқаны сайынлары ол жаспыдың бәлет әділер. Бұрайы кетінің кетінші үлбәте сұлға дері бір кәлім концепция оңғылуға. Беги дикуска да автодорожи техним кутта до квардахпат, олигин была на кинер кутта улели бит, он на слайбе кинер юрете бит. Кинер лицензия была на дорожной техника улели специалист юрете волонтуралдар, он на хабаровская да автодорожная техника кутта улели бит. Конечно, были ханы бар терилте опытта специалист ғылым бағарар, оны беге болланытын, оны қолыжы опытта специалист оқ болланы, беге оны үйренерге бағала, үйренен бағарар, оны атын мобилінай әдіркейін ұлық бұтын бағарабыды.
Браво, мектели норма быть на республике, егер улели хас биди терельте, кире ангар и анар вывескалергар терельте тунан кылгас, и кисударственный тылнан олаветер нучалу вана сахалы и хитнери тихильяхта. Бырде вильтехе тутуларын береверкели сунтарга административна хамыя букинерге терельтелнен сылджан улелете. Вывеска көстюй те суруга бичиге терилте сирее болар, манна көстер норуат тылы өхе төрүтүгэхэ культурата. Бу холобыра сунтардағы гуманитарны гимназия вывескатыгар нучалы, сақалы, уанна ону ахан омукту тылынан суруллубут. Кихи канник сирге олорор да дойдутун тылын культуратын тапты итикты үйренектах. Билен турар бейбит түрэ бұтыл бұтын билияхтах бит бастакытна. Икейнен ота сақаха болар бұтынан бейге. Бай бит, тире бит, тире тил бит, сахалы бит, билектах бит, оттону убаштыр бит белете, сахалы саңарар, оны биллерер, оны көрдерер, бит надалақ тисамы бит. Терилтелер вывескалары төхө сөптеоқты коңғылдубыттарын административной қамығыя бербиеркені ұйтар. Маныяқа әппетті әбәт терилтелерге ақты толырын прокуратураға жиыланы берер бұраптақ. Вывеска көстюйтігер, тылығыр өгер саңа ирдебілілер турдулар. Олынню 19 күніттен бұ административный кодексқа кекке олары елер кейділер. Холбыра бейт теритте қастағаны, де егер қасты теритте бар боллағына, ол модульный вывескалар дейін аттаналар. Кенелер бары бір өңіне, бір размер. Дах болох тахтар, он тандатан бухолвора теритте нучалыта, он нахакалы вывеската, и кен бир формат дах болох тахтар ден. Манны кивдебил федеральный терилтелерге эмесы гэннах, бере-берке түмігінен көрдеку, үгіз терилтелер вывескалара ирдебилге эппеттир. Терилте вывеската хакалы нучалы бар болох тах, көрдеку бигарифу бі терилтелер таддымытта, хакалы аттах, вывескала терилтелер бі күнайел битролдар. Икки тенгенен сударствадынай тылла хомук болар бытынан теректелер салаятчылара ирдебили сөпкі өйден вывескаларын сақалды тылбастылара нада. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениете, Сунтар. Тесергер бар клубтары культура кейнерін саңардыйга, оны тұтуға бұйыл Сақа Сера федеральны қағанттан 116 миллион солкобай тұтуға. Владимир Путин культура национальный бірек чертетінен 17 миллиард солкобай, онтан Россия жоғыз қораттыргар бар культура кейнеріне үрге 6 миллиард солкобай көрілуеден. Чопчылабыда. Намулухун кинигер 1905 сылаққа тұтулубыт кулуб күнбігін әргерен қарбақ тұруқтақ. Онан 15-тінші кейлақ улақан нәлі күрағас тынны кулубқа арас тамнақ тәрәйінлер үйтарғы күхәлілер. 1906 сылтын күрдігіз нос барандар әмәғарен күнбігін күргіна сұлдар, құтталлақ тұралдар. Еқа саңа жеті тұлдара болдар, олыс әлбәқ Маныхаты сиригер бар клубтары культура кейнерін саңардыр уана тұтар туғынан бұса тұртағыта дойду президент Владимир Путин федеральный муняққа анал тұхайын әтетігер ихтіндерін тұрар. Бұ тұхайын әтей черчетінен сақа сиригер номну 116 миллион көрілілен горны джекімдетігер уана ұс алдан сырдағар культура жәлірі жәнді хектірем. Оттын күн бүгін республикар дүнен 291 культура жәті барыттан оту цәттіте қарбақ тұруқтақ. Нас проект бұл бұтайды ғолтатын күйілдер, беге әпетін әспетін өретардар деймін, еті 19 сылтан шүрбет өсілгілі барықтақ өлі. Оны үгіз проекттар қалуырай дөханада 19 сылға ұлылы бұттар әйті сұматын әттім, де 116 миллион беге нас проект қайыз қатынан культура төттеніламыд 2 клуб бұйыл үлі әкеледен, онтын шүрбе бір ғылдарға ғылдата конкурс бұхытынан, проект бұхытынан, бейі келерін стап бұхытынан сумату өсі ұлатын еқті. Бұ тұхытынан сатұртағы тараған абыр үрін қайтығыр сақы сіргер қаннады суық культура жете тұтылылан үліға кейдідім. Саңы культура бейге нығы кейіне театрдағы 206 местелі әккен серкөрір салалақ, оны оғы Лохан Джон үйнерге сайдаргар бары ұслобеттер үлі бет. Үсідағаны саңаттан саңа сағақтары арыян кенағас кенчәрі чапытын кердепі кембеге тұлбытын санабытын әдәбет. Сылын ақсын республика үрдінен уаншықы культура беге мен сақам сирі сүрбе бері сүйеға дейін үтіе жылы қамсағын нөңе тұтылылан кәлілім. Онтын білігін саңа жағал тақсан тұту үбе қарчыта федеральный қағанаттан тұрылды. Иван Яковлев, Гудия Андросова, Иннокентий Кирилл Шапкин, Сақа телевидениеті, Нам Анабыр, Джокускай.
Көңіл түстігі аңдайды Кубагын сүрін берейін Кубагы бүгін спорт музейгер тұттардылар. Музды барығығыр бар түмелге бағала ақтар тиен Кубагы көріқтерін сөп, министр Иннокентий Григорьев етінер бідден қазды кейлелі ақ Кубаг көмістен оңғылды бұд. Күріқтегі кенттен Кубаг копията бөдіңтер әнжі күскегі болан аспытын тоғылан музейге қалыға. Антон спорт бұл ақан түлгетін тәрен ұтырғы сүз волонтер үлелерге бәлем. Кенлер ғанан бүгін триумф кейнін орыға егер өрілі ақыр сүй болы. Тәрен кемегер волонтердарға сетихейлі ақ үләні өлдіктері үрдікті амнақты көрсірге баға саналарын тұхайдылар. Төт күннен ұтылары тұрар көңіл тұстуға, аңды үйді көбігар арылы серін томын ұйтарға бүкіннерге үрін күй театрын артистары репетиция ағасыл жалылар. Месті түгер бейгер спандемыт әргіз дағыдап үлеледі. Көңіл тұсту аңды үйті көбігін үрілі ағарылы тегір опсай 500 керенге кейкіттіңі үлі ғауыл күрдің сақа қосыдарстығына сүркатын артистыра, филармония оркестра, Клавдия Герман Хатлаевтар салайыр тәтті мәтіне бөліға ғолуын, әрәл, онына культура колледжін үнкі бөліқтіра күттіңі үлі ақтыра. Мені өбір бағар маңнайғы онына бүтек аңды Бірінгі кәмінгі техника тауық, аппаратура тауық тәрәйін тәрілді бәд. Ол бара тұқыл бұған, ұнтан бір үші өлілі ағырылды сері тома болуқтақ. Куба көрілі ағырылдыр сақа түрт культуратын бүтінні күлгас кәмегер чалқайды көрдірге бәлімденеділер. Етейіне бүкін құтығылы түйнеме бар болуға ден тәрәйчілер бәлетілер. Бұ мәнік тәрәйімдер бастыдың тұран бұ сақа жандырығар сомағылығы береді. Это сюрдан юрюля, сюрдан долгутула. Тогда тарга бие манны кулахан тарахинерга, манны кулахан брахинек тарга. Бо анда дютан кельбит лжи тарга, бебит культура бутын кадрер булах пыцы. Урда мутан халамут, камыстамут, алажаламут көсебит, онна атарабыт. Бо бар самый долгутула, самый юрюля тугене. Онтан культура колледжінің студионы Артур Дегалев бұйыл өреғын түміктер сыла. Кенер үрсуыры дедегер өрінер болан маңдықтар әхіні ұтыға күттарын. Енікеге олақан опыт ден бәлетер. Оларын үрдік дағымна Куба қарылы ұтыға рәппетіне сәрейлерін ұмны бад. Бір кейі қолығырын қырадық сүйісті дағаны өже команды өле барда ғылалы. Кені қаштүйіндері Андайды рас мұндығыттан мұстыбы тұлжыттар тетелі зованы жүйіге сақа төрт культураттың үгәхен серін томуына тұт мүніті хегар бүтінні көріқтірі. Онтан сақа серінің лақты ақтыра Андайды Кубагын ехен керси аралығытын серін күйек әкранның бұға фирге көрір көріқтін әқтірі. Ол күрдік сақан кейк екуте үрбет түйет онына маман каналларға субота күн 16-ты часқа көстіуға.